Rolnik szuka żony. Roxana z 8 sezonu wrzuciła na Instagram zdjęcie bez grama makijażu. To rzadki widok, popularność matrymonialnego show Rolnik szuka żony nie słabnie, a uczestnicy na długo pozostają w pamięci widzów. W 8 edycji poznaliśmy Stanisława, który szybko doszedł do wniosku, że nie odnajdzie szczęścia w telewizji i ostatecznie nie zdecydował się nawiązać relacji z żadną z kandydatek. Jedną z nich była Roxana. Dała się poznać jako radosna i uśmiechnięta dziewczyna, czym szybko wzbudziła sympatię u widzów programu. Uczestniczka wrzuciła niedawno na Instagram zdjęcia, które wzbudziły emocje wśród jej obserwatorów. Rolnik szuka żony. Roxana bez grama makijażu. Kocham siebie. Ostatnio na Instagramie u Roxany pojawiło się seria zdjęć, na których kandydatka Stanisława postanowiła zaprezentować się w nieco innym wydaniu. Uczestniczka Rolnika do tej pory była zwolenniczką delikatnego i dyskretnego makijażu, który na potrzeby zdjęcia zamieniła na bardziej odważny. To jednak nie wszystko, dla kontrastu dodała także fotografię w wersji całkowicie sejut. Kocham siebie również bez makijażu. Nie mam problemu z pokazywaniem się totalnie naturalnej, bo warto siebie kochać, oświadczyła. Jesteś piękna w każdym wydaniu, piękna w makijażu i bez, ale trzeba przyznać, że mega wyglądasz w tych fioletach, z makijażem czy bez i tak jesteś piękna, bo masz dobre serduszko. Rolnik szuka żony. Roxana została odrzucona przez Stanisława. Po programie odnalazła miłość. Kandydatki Stanisława z 8 edycji Rolnika zdobyły duży rozgłos po udziale w randkowym show. Obecnie na instagramowym profilu Roxany obserwuje ją ponad 26 tysięcy osób. Fani regularnie śledzą jej życie prywatne, a ta chętnie dzieli się kadrami z codzienności. Pomimo odrzucenia przez Stanisława, w końcu znalazła swojego wymarzonego partnera. W 2022 roku para się zaręczyła, kilka miesięcy później na świat przyszło jej pierwsze dziecko. Roxana wielokrotnie podkreślała w mediach społecznościowych, że jest wdzięczna za wszystko. Jeden rok, tyle pięknych zmian, pisała pod ujęciem z rocznicy zaręczyn.